ga itšedi mo o boletse ka taba ya go bona batho ba seboka ka ntle bošego ka bo one. tšatšing ra re robetse ke gopolele laboraro mare go na le soundinyane nngwe ya kogala ka montle ngwanaka ka re a ke kwa re itheeletše ka itheeletša ka be ke tswa ka re mma ke nyaka go bona e be le bo 22:01 ya bošego ka tswa ge ke tswela ka montle ka humana batho ba kgobokane mo motlhareng ba dirile sekele ba išitše difatlhego fase ke no ema mo lapeng ka ba lebelela ka jikela morago le le ge le tlhaba letšatši ke ge matlho ka rurugile a thoma go tswa boladu bo boyelo ka mogare. Mathata o re a thomile mmago a sa phela. Thobela Mamago batho be ba mmitša moloi. ke nnete Molato a ke tsebe ngwana wa lla mara o mo borokong ke a mmotšiša ke re na pontsho ke eng o re mama ke bona basadi ba babedi le mono moteši ba ba re go nna ba re a re tsamaye ke re ngwana ka o tsa re ke mosegare na o re mama šiba bona ke re a ke bone selo o re mama ngwanola o screamile gore ke be ke mogoge ke mo ise ka ntle a re mama o nkgoga ka mo le bona ba nkgoga ka mo ba re ba nyaka go tsamaya le nna ka rawa e tla mo go nna ke go tshware ka be ke mo tshware ke dira thapelwane nnyane ka re o bonang a re šiba le ba o ile go rapela mama šiba le ba furalela ba tsamaya ka gare ga sehlopha se a se boneng sa batho ba be ba lebeletše fase ba bua ba mo lebelela ka nako e tee and then gwa tšwa lentšu la monna mo sehlopheng mo a ka kwa a gata go yona ke kgopela gore a e nabiše gore lentšu le la monna le ile ge le kwagala la molaela la reng ge le bolela le ena. lentšu leo la monna le ile go nna la re o bonetše dikgolo tšeo sa ba swanela go di bona ka re ge ke tswa ke ya go nyakišiša gore na gabotse bothata keng ba re o bonetše dikgolo tše be di sa ba di a swanela deso ba go phošitše ka nto o le gona ka molantle mara wena bos awe ya gore ba go phoša ka nto awa ka itlogela ke ge ke boela gauteng ge ke boela gauteng ke ile ge ke boa ke tlo boa ka October ke boela ruri ke boela bolwetšing ba mokekolo ke dutse le mokekolo o fitlhela mokekolo a re tlogela mo lefase re tlogetše this year ka April a re tlogela this year ka April and then after dipoloko tša mokekolo ngwana ka betha ke ba metha ka sefola mo lotong ka re ke metlae ke sa re ke sefola